Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaika bi kasratis sujud lillah fa innaka la tasjudu lillah sajdatan illa rafa'akallahu biha darajatan wa hatta anka biha khati'atan. Artinya, lazimi ulihmu dengan banyak sujud karena Allah. Karena satu kali sujud maka Allah angkat satu derajat dan Allah runtuhkan satu khati'ah, satu dosa, satu kesalahan. Nah, ini hadis adalah sahih Muslim. Pundukan munya hendak mencari hadis sahih Muslim nggih anu HRM nomornya 225. HRM tuh hadis riwayat Muslim. Itu lain haji anu lain. H tuh hadis. R tuh riwayat. M itu Muslim. Kalau HRB itu hadis riwayat Bukhari. Itu namanya HRB. Kalau HRM itu hadis riwayat Muslim. Nah, alaika di situ ada alaika, lazimi ulihmu ujar. Nah, kita belajar hadis mu itu dicari. Mu itu siapa? Mu sahabat Nabi nyata sudah. Nah, oh ternyata di Sahih Muslim mu-nya itu adalah sahabat Nabi namanya Thauban. Thauban, sa waw ba alif nun. Thauban itu siapa? Adalah bekas budaknya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bekas budak Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad menukari budak itu dimerdekakan oleh Nabi Muhammad. Nah, Nabi Muhammad itu orangnya pemurah. Namanya Thauban, maula Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi di Sahih Muslim riwayat hadisnya 225. Coba cari 225 riwayatnya. Nah, sebelum Nabi bersabda, Thauban tuh bertanya lawan Nabi, "Ya Rasulullah, akhbirni bi amalin." Habarkan pang ulun satu amalan. A'maluhu nang ulun tuh ma'amalakan yudkhilni Allahu, niscaya Allah memasukkan ulun bihi dengan itu amalan al jannata ke surga. Nah, jadi Thauban ini minta amalan itu memasukkan ke surga. Ya, hadisnya alaika bi kasratis sujud, lajimi banyaki istiqomahi oleh engkau wahai Thauban dengan banyak sujud. Banyak sujud tuh maksudnya banyak sembahyang dinta. Boleh artinya jadi kata-kata kasratis sujud itu ada ulama berpendapat takwilus sujud bi kasrati doa, lawasi sujud banyaki doa. Paham? Jadi sujud tuh lawas, banyaki doa di situ. Karena doa mustajabat itu diantaranya waktu sujud. Nah, karena wasjud tarib, sujudlah engkau, mendekatlah oleh engkau. Karena orang berdekat dengan Allah itu nyaman meminta lawan Allah, kan dekat. Kalau jauh ngalih meminta. Berarti kan dalil berdoa di dalam sujud itu termasuk doa mustajabah, insya Allah dikabulkan. Nah, nah, satu. Ada lagi ulama ma'arti'i kasratus sujud itu artinya adalah kasratur rakaat. Banyaki rakaat sembahyang. Tafsir yang ketiga, alaika bi kasrati sujud,
Ulama ma'arti'i wa alaika bikasrati sujud itu tafsir yang ketiga, itu artinya bikasrati salatin nafilah, banyaki sembahyang sunat. Paham? Banyaki sembahyang sunat. Ada ulama berpendapat wa akallu kasratin nafilah itu adalah salatur ratibah, qabliyah ba'diyah jangan kada digawe. Sebelum zuhur, sesudah zuhur. Paham ya buntang? Barang siapa kawa 4 rakaat sebelum zuhur, dengarkan ulan. Barang siapa sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur, buka kitab Bidayatul Hidayah, Marakil Ubudiyah, ada hadis Nabi Muhammad, orang yang menggawi qabliyah zuhur 4 rakaat, 2 rakaatnya muakkad saiko, 2 rakaatnya kada muakkad, boleh sekali salam. Cuma jangan ba'tahiyatul. Sangga orang zuhur sungsung. Pamela atau dua-dua. Nang langkar tuh dua-dua. Pamela masna-masna dua-dua. Nah kawainya menggawi 4 rakaat sebelum sembahyang zuhur. Itu 70.000 malaikat memintakan ampun kepada orang yang qabliyah zuhur 4 rakaat sampai ke malam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ulun imbah mendengar itu alhamdulillah kada suah meninggal. Ulun sembahyang qabliyah zuhur itu 4 rakaat qabliyah. Karena 70.000 malaikat memintakan ampun mulai zuhur tuh nah sampai ke maghrib. Ya Allah ampuni Fulan bin Fulan, inya menggawi qabliyah zuhur 4 rakaat. Jangan tertinggal qabliyah ba'diyah to. Sembahyang asar dintu pulang. Pintu ya Allah, ya Nabi Muhammad beri rahmat, beri kelapangan rezeki, beri kepahaman ilmu bagi orang yang sembahyang 4 rakaat sebelum asar. Mendengar itu pian tagawi pulang 4 rakaat sebelum asar. Sembahyang qabliyah ba'diyah. Itu tuh 4 rakaat sebelum asar. Jadi doa Nabi Muhammad itu kabul kada? Kabul. Ayo ambil ganimah je Imam Ghazali. Ambil ganimah dengan doanya Nabi Muhammad. Inta. Siapa yang menggawi sembahyang sunat subuh, mudahan jangan tertinggal sembahyang sunat subuh. Subuhnya digawi nyatakan? itu zuhurnya kada sekalinya. Itu luput sama sekali itu. Nah, siapa sembahyang 2 rakaat sembahyang sunat subuh itu khairun minad dunya wa ma fiha, lebih bagus daripada dunia dan isi-isi dunia. Rumah ganal sudah kada, diisi kendaraan mobil sudah kada, cuma mudahan sugih dengan ibadah lawan Allah. Innamaul ghina laisal ghina bikasratil mal wa innamaul ghina ghinaun nafsi. Tidaklah sugih itu dengan banyak berduit, tetapi sugih itu sugih hati. Napa sugih hati? Kawa berbagi-bagi, kawa ingat Allah, kawa duduk di majelis ilmu. Kemudian nih kasugihan kita nah. Amin ya Allah. Dan di kitab lain orang nang qabliyah subuh itu ada 3 padilah. 1 kilatul munazzaah baina ahli, sedikit bakal lahi laki bini di rumah tangga. Ada datang ke rumah guru Anor, kami ini rancak guru Anor bakal lahi aja laki bini. Cuma saben tahun betasmiyah. Nah, adakah amalan guru supaya jangan pengalahian? Ujar ulun gawi pian berdua sembahyang sunat subuh. Karena orang yang menggawi sunat subuh tuh hati ini lembut, kada penyarikan. 1. Yang kedua, siapa yang mengamalkan sebelum sembahyang sunat, sembahyang subuh, sunat subuh maksudnya, itu yang kedua, rezeki itu datang ke rumah. Ya kan rezeki itu ada 2, ada yang kita jemput, berarti kita keluar mencari. Ada rezeki itu datang ke rumah kita. Orang yang ketujuh sembahyang sunat subuh, rezeki itu datang ke rumah kita. Orang mengatuk nah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, ini apa nih? Kelapun bontot. Nah, wadai panuhanya ta.
Bauban nyiurnya tuh bang ubannya. Nah dintekan buntung ngehen amalan sembahyang sunat. Jadi nang berdagang-dagang lah hendak kita bebuhan nang betoko-toko termasuk paman pintol amalakan sembahyang sunat subuh. Ini amalan murah rezeki. Orang kepingin singgah ke toko seorang ke jualan seorang. Dua, yang ketiga orang yang mengamalkan sembahyang sunat subuh itu Allah hilangkan sifat nifak, sifat munafik, sifat fasik di hati. Insya Allah maksum. Artinya kada kepingin hendak menggawi maksiat tuh kada kepingin. Nah, jadi ibadah itu terkadang jadi dinding penghalang kita maksiat. Hidup tuh seperti itu bentuk yang mudah katuju beramal supaya hati itu hambar lawan maksiat. Tahu hambar kada kepingin panggil apa orang kada kepingin orang tagawi seorang alhamdulillah kada kepingin tadi teh berkat sembahyang sunat subuh. Jadi sekali lagi alaika bikasratis sujud. Hendak masuk surga kah sauban? Inggih Nabi akhbirni bi amalin a'maluhu yudkhilni Allahu bihi aljannata. Nabi padahkan ulun satu amalan munya ulun amalakan itu amalan Allah masukkan ulun ke dalam surga. Pintar juga sauban ini minta amalan tuh surga bukan minta amalan sugih di dunia kada. Orang bahari itu utak tuh utak akhirat kada utak dunia kada. Nah dikata jadi jen Nabi apa tadi alaika bikasratis sujud lillah banyaki sujud. Banyaki sujud ada 3 tafsir di dalam hadis. 1 anu lawasi sujud banyaki doa. Nang nyaman itu sembahyang sunat. Jangan jadi imam tah hingus kawan. Lawas kada sing. Gitu ta. Sakanya mengaruh kawan sahabat. Sangkan mati. Nah, dinta 1. Yang kedua, kasrati sujud itu artinya banyaki rakaat sembahyang. Inilah dalil kita tarawih itu 20 rakaat. Itu dalil kita. Karena kita nih punya mengambil nang 8 bujur sedikitnya. Cuma surahnya kita kada tahan panjang-panjang. Paham ya Allah? Nang tuha kelitiran urat lintuhut. Nang anum pun wah ini kayak tuha sudah. Mengapa jadi wajah ini orang anom seperti tuha? Wajah sabahnya kolesterol, asam urat, apalagi gula, pertigo, kurang darah, hanyut juga kurang darah, kurang duit iya juga. Mudahan paham insyaallah lah. Jadi wajah ini nang anom pun kayak orang tuha. Gitu tak. Jadi surah tuh jangan terlalu panjang-panjang, menggerunum di belakang. Nah, gitu sama itu. Sudah paham di kasratis sujud. Sebuting lagi. Buka Sahih Muslim, ada riwayat Muslim juga 226 sambungannya. Tadi kan 225. Cari pulang 226. Itu riwayat hadisnya, riwayat daripada sahabat Nabi namanya Rabi'ah bin Ka'ab. Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami ini termasuk ahlu sufah bebuhan Abu Hurairah nang bemalam di masjid Nabi Muhammad di ujung-ujung situ. Paham ya bebuhan pundukan. Bebuhan ahlu sufah ini bebuhan pundukan. Jadi waktu itu Nabi kita ini bangun lalu si Rabi'ah bin Ka'ab ini membawa banyu uduk. Membawa banyu uduk. Kan Nabi sahabat tuh tahu Nabi Muhammad tuh bangun malam, Nabi Muhammad tuh menahajud, sahabat tuh tahu. Gitu. Jadi ketika itu ujar Nabi Muhammad, ada nang dipintakah? Ada hajat kah? Gitu. Jadi ujar si Rabi'ah bin Ka'ab, ujar si Din nabiya as'aluka ulun hendak meminta lawan pian nah murafaqataka artinya bakawan lawan pian fil jannah di dalam surga. Sahabat nih masya Allah si Sauban hendak minta amalan masuk surga. Rabi'ah bin Ka'ab minta amalan
minta doa, minta amalan supaya bakawan Nabi Muhammad di dalam surga. Kalau baca cerdasan cerdas, cuma cerdas berdua. Kalau kita datang ke guru minta duit atau minta amalan sugih, utak dunia jadi utak kita nih. Nah nih data. Kalau sahabat dah Nabi apa amalan surga? Handin toto Nabi apa amalan supaya ulun tak kumpul pian di surga? Itu dicari sahabat tak dinta. Apa jawaban Nabi Muhammad? Ujar Nabi Muhammad, fa'inni, tulungi aku ala nafsika, atas mengorbankan diri ikam. Kada mau kada berkorban. Hendak sesurga lawan Nabi, hendak bakawan lawan Nabi di surga. Jadi fa'inni ala nafsik bikasratis sujud. Mirip-mirip bikasratis sujud, banyaki sujud, banyaki sembahyang sunat. Ya nang Ali Zainal Abidin tuh kada guring malam kecuali 1000 rakaat. Napa gerang kapingin hendak tak kumpul detu sidin di surga. Mudahan paham insyaallah. Mudahan paham insyaallah. Mudahan nang kita tarawih ini nah, mudahan tak kumpul Nabi Muhammad di surga. Paling kurang memperbanyak sembahyang tadi gawi qabliyah ba'diyah. Mun kawa lebih pada itu tahajudnya bangun, ya kah? Duhanya digawi. Itu bikasrati sholah juga ngarannya. Itu. Munnya perlu lebih pada itu. Kada guring malam kecuali 100 rakaat juga. Barang hanya seumur hidup sekali barang. Sisanya mengaruh pulang. Mudahan ditolongi lah, ditolongi amin. Kadada ibadah yang paling menyugihakan ternyata ibadah sembahyang hari data. Jadi cuma nang kita sahid sama ini Bu untung lah. Artinya orang nang hendak parak lawan Allah, kada mau parak lawan Allah kecuali syaratnya satu, harus berparak ke Nabi Muhammad. Man rama, rama tuh bealif, jangan rama itu memanah artinya. Rama bina ajwab maknanya talaba. Man rama, siapa yang menuntut, siapa yang mencari qurballahi ta'ala, akan dekat dengan Allah. Siapa hendak dekat dengan Allah nah? Siapa hendak dekat dengan Allah nah? Jawabnya fala yanaluhu illa biqurbi habibihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak kawa inya memperdapati dekat dengan Allah kecuali inya mendekati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Nabi Muhammad tuh jadi hat ausat, jadi jumbatan, jadi wasilah. Kita kada mungkin dekat dengan Allah kecuali kita dekat dengan Nabi Muhammad. Mudahan paham? Sama itu untungnya. Kita paling. Atau kita kepingin dekat Nabi Muhammad. Hendak dekat Nabi Muhammad. Waman arada, siapa yang hendak murafaqatan Nabi sallallahu alaihi wasallam fil jannah, siapa orang yang hendak bakawan Nabi Muhammad di dalam surga, fala yanaluha, maka tidak kawa inya memperdapati itu murafaqah illa biqurbi minallah, kecuali inya berhampir dengan Allah. Kayak apa caranya? Bikasrati salah, bikasrati sujud, bikasrati rakaat, bikasrati doa. Mudahan paham. Inya Nabi Muhammad tuh orang nang parak lawan Allah. Logikanya sama ini, munya hendak memaraki Allah, siapa nang diparaki? Nabi Muhammad. Mutaba'ah lawan Nabi Muhammad. Banyak salawat lawan Nabi Muhammad. Hidupkan sunnah Nabi Muhammad. Mudahan paham. Karena Nabi Muhammad itu orang yang parak lawan Allah. Kita kan hendak parak lawan Allah. Kayak apa caranya? Caranya kada ngalih paraki lang orang parak lawan Allah. Siapa? Nabi Muhammad. Atau kita paling. Atau kita hendak memaraki Nabi Muhammad. Hendak memaraki Nabi Muhammad. Jawabnya kadang ngalih paraki Allah. Paraki Allah. Kayak apa caranya? Bikasrati sujud, bikasrati salah,
Karena sembahyang itu kan memaraki Allah. Nyemunya parak lawan Allah, insya Allah parak lawan Nabi Muhammad. Oleh karena itu suluk itu ada dua, ada jalan nur, ada jalan tauhid. Mudahan paham? Ada jalan maqasid, ada jalan wasail. Mudahan paham. La ilaha illallah itu kada kawa dipisah dengan Muhammadur Rasulullah. Gitu. Sudah paham insyaallah? Insyaallah paham. Hendak dekat dengan Allah, dekati Nabi Muhammad. Banyak salawat, mutabaah lawan Nabi Muhammad, hidupkan sunnah Nabi Muhammad. Atau kita paling mudahan kita berjumpa Nabi Muhammad. Mudahan kita tak kumpul di surga lawan Nabi Muhammad. Kayak apa caranya? Caranya dekati Allah. Banyak sembahyang, banyak menyunat, gawi qabliyah ba'diyah paling kurang. Itu hukum kasrah sudah. Mudahan paham insyaallah. Amin. Hidup ini sekali dua kali akhirat. Ad-dunya darul amal, wal akhirat darul jaza. Darul jaza. Jadi dunia ini rumah beramal. Ayo beramal. Dinta sabar ay ala nafsik. Pak ini ala nafsik. Tulungi aku je Nabi Muhammad. Ala nafsika atas mengorbankan diri engkau. Apa korbannya? Bikasratis sujud. Inta berat pang bagi nafsu. Nang nyaman tuh geling-geling. Nang nyaman itu bejuhur aja, qabliyah kada, ba'diyah kada. Imbah salam, orang Allahumma antas salamnya, Allahumma antas jalan. Bawirid kada. Cuma alhamdulillah pang tak gawi yang pardo. Alhamdulillah pang nang langkar tuh gawi sunat. Mun handak dekat dengan Nabi Muhammad. Mudahan paham insyaallah sama itu. Nah jadi buntungnya sujud itu masya Allah dua faidah. Jadi pis sujud faidatani. Di dalam sujud ada dua faidah. Raf'ud darajat wa khattus sayi'ah. Pertama mengangkat derajat, yang kedua menghapus sayi'ah. Karena surga itu derajat, fil jannah darajatun wa pinnar darakatun. Darakat tuh di dalam neraka tuh darakat. Jadi munya menggawi sayi'ah dapat darakat, munya menggawi hasanah dapat derajat. Paham? Yang hebatnya itu sujud itu sebuting sujud bisa jedah wahidah. Satu kali sujud itu faidatani, dua faidah. Satu raf'ud darajat, yang kedua khattus sayi'ah. Mudahan dosa diampuni Allah. Mudahan derajat kita diangkat. Jadi derajatnya semakin naik, derajatnya semakin naik, semakin banyak sujud, semakin banyak sembahyang, semakin naik, logikanya semakin dekat dengan surganya Nabi Muhammad. Karena surga Firdaus, atapnya Firdaus itu adalah lantainya Aras. Aras itu istana Allah. Firdaus itu surganya Nabi Muhammad. Ilahi las tulil firdausi ahlan wala aqwa ala naril jahimi. Firdaus itu surganya para nabi. Kita kepingin mudahan betetangga bejiran lawan Nabi Muhammad. Paham? Logikanya sama ini. Berarti munya hendak murapakah, hendak kurbah lawan nabi, hendak bejiran di surga lawan nabi, banyaki apa? Banyak sujud, naik. Berarti surganya tuh sesar naik. Kadang mustahil parak nabi. Itu tuh Ali Zainal Abidin kada guring malam kecuali 1000 rakaat. Sidin kapingin mudahan parak lawan datu sidin di surga. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mudahan dosa diampuni Allah. Kita nih ibadah baku pangulir, maksiat rajin. Surga anak Firdaus. Ya kalau minta. Cuma itu pang kita tah. Cuma mudahan, amin. Mudahan berkat peguruan, mudahan berkat orang saleh, mudahan berkat hadir di majelis ilmu, mudahan kita bertamu Nabi Muhammad. Mudahan bersalaman lo Nabi Muhammad. Mudahan kita dikurihingi Nabi Muhammad. Hamil buntung lah. Siapa kada kepingin? Nah, itu buntung, masya Allah. Nah, itu. Nah, sudah. Di antara sujud
Di antara sujud adalah, sujud tuh banyak. Kalau berdiri 2 aja, berdiri betul dengan i'tidal. Nah kalau sujud banyak. Di antara sujud adalah 2 kali sujud di dalam 1 rakaat. Sujud aja nang 2 kali, nang lain sekali-sekali aja. I'tidal sekali, berdiri betul sekali, rokok sekali. Ya kalau bontong, ya kalau duduk sekali, ya kah? Sujud kita 2 kali, sujud 2 kali. Berarti punya 2 kali sujud sehari semalaman 17 rakaat. Maghrib berapa maghrib? 3. Isya, zuhur, asar 4. Subuh 2. Ini Bu untungnya asalnya sebelum Nabi Muhammad hijrah. Sebelum Nabi Muhammad hijrah, nggih, selama kurang lebih 3 tahun atau 2 tahun lebih beberapa bulan, itu asalnya Bu untungnya kita sembahyang tuh 2 rakaat aja beritaan, kecuali maghrib 3, zuhur 2 rakaat, asar 2 rakaat, maghrib 3 rakaat. Karena maghrib itu jadi 3 karena witir siang. Jadi witir tuh ada 2, ada witir malam ya sembahyang witir 3 rakaat kalau, atau witir siang. Witir siang tuh penutup siang, witir siang ya maghrib. Jadi maghrib itu witir siang. Witir siang wajib ya maghrib. Kalau witir malam sunat. Kalau Abu Hanifah witir malam wajib. Mudahan paham? Nah dinta asalnya zuhur 2, asar 2, isya 2, subuh tetap 2, maghrib 3. Ketika Nabi Muhammad hijrah ke Madinah, lalu ada nasah hukum, zuhur ditambah 2, asar ditambah 2, isya ditambah 2, lalu 4. Jadi sebenarnya orang yang sembahyang jamak kasar, ada kalau jamak kasar 4 jadi berapa? Itu bebulik ke hukum asal sebelum Nabi kita hijrah ke Madinah. Itu di dalam kitab tak. Nah, cuma anugerah ditambah. Mengapa ditambah? Supaya pahala banyak. Berarti 17 rakaat sehari semalaman. Berarti 1 rakaat 2 kali sujud. Sehari semalaman 17 rakaat. 17 kali 2 berapa kali? 34. Kita sadar kada sadar kita 34 kali sujud sehari semalaman. Mudahan jangan kurang. Kalau Jumat kurang. Hari Jumatnya kan Jumat 15 rakaat aja. Berarti 15 kali 2 30. Ya kalau nah potong 4 dinta hari Jumat. Asal berjumat lah. Gitu. Kalau bebinian kira-kira tetap aja 17 rakaat sehari semalamnya berjuhur kan. Nah dinta. Jadi oleh karena itu 34 kali kita sujud lawan Allah. Nah ini tetap mudahan bertemu Nabi Muhammad. Amin ya Allah. Nah sudah. Dan sujud sahwi. Sujud sahwi itu sujud jiwa ngarannya. Sujud sahwi itu Bu untungnya idapat musabab kepada sabab. Sujud itu musabab, sahwi itu kan lupa. Lupa itu sabab. Udah maaf paham? Sujud sahwi artinya sujud gara-gara lupa. Lupa berkunut, lupa tasyahud awal gitu tak. Nah kemudian pulang dan sujud sajadah atau sujud tilawah. Biasanya kita subuh Jumat surahnya surah sajadah. Nah pundukan pantot banget, pundukanlah dihafali lah, paling kurang dilencari berang. Ya biasanya ada aja rajin tulisannya di muka Pak Imaman. Nang beri maras tuh kuliah subuh kan bulan Ramadan. Itu tuh lampu di Pak Imaman tuh 5 watt. Kiri bener. Ibu tuh pulang surah sajadah tuh pulang ada ibu timpil di dinding. Cuma antara imam tuh jauh banget ke tulisannya halus lah pulang. Mau sakit mata melihat. Gitu. Jadi untungnya mau nyak ada hafal anu buka HP ya buka HP.
Ada kalau di HP. Nah, jadi di HP itu boleh aja. Boleh aja kalau sambil neta. Cuma hati-hati ditelepon kawan. Apa nada nang deringnya tuh nang lagu nang sagantang dua gantang ya. Kekanakan bejugit di belakang gitu nah. Hati-hati aja juga ikam lah membawa HP lah. Nang langkar tuh dasar hafal surah sajadah tuh. Dasar langkar tuh hafal pondokan lah. Surah-surah pilihan tuh surah sajadah tuh kan surah pilihan ngarannya. Itu tak parah banget ikam tuh kena bulik tuh rampah kampung ngarannya. Rampah kampung. Nah ditata. Dan sujud syukur. Sujud syukur kah? Sujud syukur. Nah dengarkan ulun. Sujud sajadah di luar sembahyang. Dengan sujud syukur pasti di luar sembahyang. Paham ya? Itu bu untumai rukun sujud syukur dengan sujud sajadah tadi ada 4. Ada 4. Nah jadi kedua kada berukun. 1 takbiratul pertama niat. Kedua takbiratul ihram. 3 sekali sujud. 4 salam. Sudah paham? Ulun ulang lah. 1 niat. 2 takbiratul ihram. Cuma ingatkan niat itu pasti di dalam Allahu Akbar. Kemudian sekali sujud. Kemudian yang keempat salam. Nah sujud syukur sudah. Cuma ingatkan catatan. Sujud syukur itu seperti sembahyang. Wajib menutup aurat. Kada boleh sujud syukur salawar handap. Main bola. Dan wajib menghadap kiblat, jangan menghadap wasit. Menghadap gawang, menghadap penggemar kada boleh. Hadap kiblat. Menutup aurat. Paham ya kalau bentung lah. Jadi jangan sembarang sujud. Itu di kitab toh. Jadi ulang rukun sujud tilawah. Ini yang di luar kita baca Quran berduduk, kita baca kena ayat-ayat sajadah atau dapat nikmat. Lalu inya sujud syukur. Ingatakan rukunnya ada 4. 1 niat, sahajaku sujud syukur. Sahajaku sujud sajadah. Wajib berniat toh. Berniatnya di dalam Allahu Akbar. Dalam hati sahajaku sujud syukur. Allahu Akbar. 2 dah rukun. Sujud sekali. Nah penang dibaca dulu Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdih. Jangan syukur. Jangan syukur. Minta paham ya lah. Nah bangkit salam. Kada usah atahiyatul mukna kajain. Itu sembahyang atahiyatul tuh. Aja langsung salam ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Paham bu untung? Nah sama itu petinju manang sih dia. Kurangnya selalu handap. Muntung berdarah tahun hidung. Nah terus. Dan wajib di dalam sujud meletakkan anggota 7 menurut Imam Nawawi. Wajib di dalam sujud meletakkan anggota 7 menurut Imam Nawawi. Anggota 7 apa ya? Mulai bawah ke atas atau mulai atas ke bawah? Mulai bawah ke atas aja lah. Ya nggih. 2 kaki, 2 lutut, 2 tangan. Berapa sudah? 6. 1 dahi. Berapa? 7. Nah jaga tafsil ulun, penjelasan ulun, keterangan ulun. Nomor 1, 2 kaki. 2 kaki itu wajib pian meletakkan batin jari. Cuma kada wajib kali 5-nya. Paham ya lah? Kada wajib kali 5-nya, biar sabilah aja asal ada talipat. Kita yang paling nyaman dilipat apa nah? Ibu jari kaki. Jadi sembahyang itu batis jangan sama ini. Apa cagat? Jangan cagat. Apalagi sama ini. Di apa di apa ngarannya ti? Di apa? Dijulur.
becagat sama ini kada boleh, sama ini apalagi tak angkat betis terabang. Ada ulun lihat tuh kakanakan ini sembahyang nang kayak kali jengking. Apa ngarannya tuh, apa ngarannya? Skorpion. Anu sembahyang tuh bedangkik gitu nah. Anu betis tuh naik ke kada boleh itu tuh kada boleh tak? Kada boleh. Ada kakanakan sembahyang mengangkat betis tuh ada. Nah, gitu. Jadi betis itu anu nih ibu jarinya yang nu batin jarinya wajib dili nang langkarnya tuh kali limanya buntung emunya kawa kali limanya berarti 10 lah no gitu tuh mun kada kawa sabilah barang jadi jangan caget jangan paham nah dinta satu sudah paham masalah betis yang kedua lintuhut itu beuntungai sunat kita turun sujud bedahulu tuhut kita Syafi'i dengarkan ulun yang mazhab Syafi'i kita Syafi'i usahakan pamulaan turun ke lantai bedahulu tuhut hanyar tangan beda dengan mazhab Maliki tangan dulu hanyar tuhut cocok bahari di kampung kita di langgar hulu sungai itu di kampung itu munyat kan langgar itu kan papan jadi munyat turun pada sujud tuh pasti bunyi kepala lintuhut bangkup lawan papan nah berarti tuh jelas banget tuh bebuhan sapi sembahyang jakanya bedahulu tangan kada berbunyi pahamailah ini lintuhut debuk aja bahangkup lawan apa lawan papan jadi kita sapi'i bedahulu lintuhut hanyar 2 tangan mudahan paham nah cuma dengarakan ulun pulang lah jangan diiktirat mun ada orang tuha atau anom cuma kayak orang tuha anu pertigo anu raum hanyut pahamailah lalu sidin bedahulun apa tangan jangan juat di rawa Maliki di sebelah aja jangan jadi nang anom nang gagah nang sehat usahakan sujud bedahulu lintuhut hanyar 2 tangan kalau mazhab Maliki jadi orang tuha kada jadi masalah nang tuha nang lintuhut agak asam urat tuh kan dilintuhut kalau buntang ya nang kumpul di saruan makan belinjo kacang belinjo jadi juga guru wajar belinjo ini termasuk menurunkan asam urat jadi jer ulun kada menaikkan asam urat lah ada guru menurunkan asam urat imbah dimuntung tak lintuhut tuh ulun pian hari itu alabiu dikalahi orang padahal alabiu sudah bah julun 1-0 nih nah gitu cuma kada mangsul juga bang gitu kada bisa main bola ulun nah dinta bujur juga ya. Dari muntung ke lintuhut jer kan orang asam urat tuh kan sakit kalau di telapak betis di lintuhut barangkali munya bedahulu lintuhut kalau kok ya nang nini nang asam urat toh nini asam urat sidin punya tarawih genal pulunan sidin sajadah sidin tuh bakapuk nang kayak sajadah pak imaman sajadah imam juga di bawah sidin jadi ulun ini betakon apa nih jual kandelnya anu jisin sakit melipat betis jadi munya betiti laman tuh kan model tak kurang asam uratnya model tatiken tuh kurang sakit han beuntung orang asam urat beuntung nang anom ini nang apa ada kada merasani pang ngelawan nang tuha nah berarti munya ada orang anu asam urat atau apa ayulah bedahulun apa tangan cuma jangan dirawa Maliki itu jar jangan pahamailah pandirolan nah yang kedua orang yang lutut itu sunat sibrun itu andak sakilan jangan sujud itu terlalu buka maras orang nang tadudi turun kada pawa lagi saikong bahalaran
Jadi sakilan aja, sakilan jana sakilan. Bisa emang ngira-ngira sakilan? Kadu sagian turun di kilane. Paham lah. Jadi maandak lintuhut kat lintuhun tuh sibrun jadi kitab. Nah, sakilan. Betis sudah, lintuhut sudah. 2 tangan ulang. 2 tangan itu wajib nih, batin asabi dengan batin rahah. Ini rahah. Ini asabi. Ini kedua-duanya wajib diandak. Munya sambahyang sujud sama ini kada sah. Sama ini nah, sama ini nah. Ini anak cepat naik sama itu aja. Anak cepat betunjul. Sama ini kada sah juga. Ini lantai nih, sama ini. Sama ini kada sah. Kayak ini gede bang orang lapah tangan kayak ini. Sembahyang sama ini. Nang ada tuh kayak ini sako. Ya kalau nah ini kada sah. Nya anak cepat naik. Dintunya kada sah. Itu nah, ini kada sah, kada sah. Jadi nang sah tuh kayak apa guru? Sama ini sah. Biar bekiding ha, cuma batin ada, batin asabi ada, batin raha ada. Cuma kada dijumpa no sembahyang sama ini. Sama ini sembahyang. Nang langkar tuh sama ini. Paham? Ini wajib meletakkan ini. Nah, adapun meletakkan ini makruh. Yang ini nih, ini. Ini jangan diandak. Kalau mengandak ini dengan ini wajib. Ini wajib, ini wajib. Jadi wajib minta. Adapun ini jangan diletakkan di lantai, makruh. Mirip lawan anjing. Mirip lawan kucing. Sembahyang sama ini nah. Burit terdangkak lah ulang. Mirip kodok. Jangan kayak orang kedinginan, orang kulir itu seperti orang kulir kusala, karena binatang yang paling kulir adalah kucing. Jadi sembahyang jangan kayak kucing. Ini angkat. Siku diangkat. Paham buntung? Nah diangkat. Nah guru kayak apa mengandak tangan? Mengandak tangan itu persis kita takbiratul ihram. Allahu Akbar. Nah berarti posisi sujud sama. Berarti pintangan apa? Pintangan 2 bahu, pintangan daun telinga. Nah kayak apa kita takbiratul ihram. Jadi jangan terlalu ranggang. Paham ya lo buntung lah? Jangan terlalu betul pulang siku ini behalaran itu pulang nah. Itu kawan tadi tahangkup deh. Itu kada boleh. Kalau pian sembahyang saurangan, kalau pian jadi imam, ayo aja pian handak bepanjang awak, beluas. Munya pian jadi makmum betatai orang sabelah jangan. Kena pian merabuti kekuasaan orang. Rapati sedikit maras orang paham ya Allah. Awak jangan terlalu panjang kena kepala seorang tahangkup lan burit imam tagulung imam ke muka kada tuh bujur pandirolan gitu tak. Sajadah itu kan tempat sujud. Pian percaya kada percaya, sajadah itu ukurannya 2,5 hasta. Jadi awak kita jangan terlalu diumat panjang ke depan. Ada sajadah kah? Coba kita ulun lihat kan. Pinta. Mudahan sajadahnya sama. Nah, mulai sini ke sini apa ngarannya? Sahasta. Nalah. Nah 1 bersapa dah sahasta. Nah berapa? 2 hasta. Nah 2,5 hasta. Karena sahasta tuh 2 kilan. 1, 2. Paham? Berarti 1,5 hasta sekilan. Nyebuntung sujudnya Nabi kita Muhammad itu 2,5 hasta. Jadi kita tuh punya sujud jangan terlalu ke mana ke muka sampai limpat pada sajadah. Ya nang tahangkop burit imam tuh tagulung gitu nah. Beri malas imam tetumbalik. Sultu imam. Paham ya lah. Sedikit jangan juga terlalu kriup. Munya terlalu kriup karena mirip lawan bebinian. Oi bebinian sujud, siku ini masuk akan ke dalam sama ini.
bebinian nae paham lah sinten ah munya lalakian kaluarakan siko paham lah kaluarakan siko cuma kada jauh lawan rukabi lutut ini jangan dintuh munya pian sampai yang saurangan imam silahkan jangan belajar hadis sebuting belajar hadis nang lain juga. Kalau kita belajar hadis sebuting, keingatan Nabi Muhammad itu kawa dilalui anak kambing, lalu gitu noh. Awak sudah kenal berdahulu. Maras orang. Kalau jadi imam oke lah. Jadi imam kan saurangan di kiri kanan. Kita bermakmuman. Maras orang dihiga. Ya kalau, nah sama itu. Sudah yang terakhir, ya dahi kah? Nah, dahi ini bu untuk mai sunat diletakkan beimbai lawan hidung. Sama ini. Apa hukum hidung? Hidung ini mazhab Imam Syafi'i dengan Imam Malik hukumnya sunat. Dahi wajib, hidung sunat. Kalau mazhab Ahmad bin Hambal dahi dengan hidung kasyai'in wahid, keduanya wajib. Jadi munya hidung tak angkat kadesa sembayang. Ahmad bin Hambal beda dengan Abu Hanifah. Abu Hanifah takhir, hidung ka diandak, dahi ka diangkat. Yang penting salah satunya ada nang diandak, itu sujud. Mudahan paham. Jadi nang apiknya sama ini aja. Dahi wajib diandak, kemudian usahakan hidung jangan kada diandak. Sekalipun kita sapi sunat, cuma hambalin apa? Wajib. Jangan penghawai sunat. Sunat bagi imam kita boleh jadi bagi imam lain wajib. Jangan dipenghawai sunat. Jadi hidung ini jangan diangkat, diandak di sejadah. Paham ya lo bentang? Nah lawan bebinian yang dihadir di belakang, nih hati-hati nih mukana. Nah, pian jangan dahi ini talukupi apa? Nih talukupi talukupi. Bebinian itu kan kan wayah ini kan mukananya ada atasan ada bawahan. Kalau behari kan kayak destar masih ya sepale. Jadi munya sambah yang bebinian nah bebinian nah ini atasannya lalu pian tak itu nah talukupi apa talukupi atasan sambah yang pian kada sah karena telukupi mukana ya telukupi mukana guru telukupi sajadah pak telukupi saja wajib. Nah kemudian sujud sahwi hingga situ. Al-Fatihah.